Abahangu okugamba ebi babaire nibatongoza ehururu y'okubyara emiti omu kyaro kya Kigyende omuri Isingiro Town Council ahu eihunga ryacwekyereize ebintu by'abatuura. Kwonka ekikuru munonga ekyatureeta omu Kigyende n'ahabw'omuyaga ogwabataire ebiro ebyahweire gukatwara amaju 17 so itwe nk'abeebembezi ninga shi abamwe abaana abazaariirwe omu abarikukorera aheeru twasharamu ngu twije Tuyambe aha kyaro kyaitu tukwataniise n'abeebembezi b'ekyanga eki. Enjura ku erikugwa yashanga enshozi zijwire busha, amaizi omu mwanya gw'okuza omu itaka gakahinduka enshuro nigataragaza garaba ahaiguru haza gerundanira omu valley omu mwanya ogurikuba guri nk'ahansi. Nimu kubyara emiti egi omu Kigyende, egi ni Isingiro Town Council Kandi itwe twiza aha mpaha kubyara emiti, ijo aha ahahwireho hakagwa enjura y'amaani y'eihunga yaatwara amaju g'abantu nangwa haagyenderamu n'amagara g'abantu. Ekyo kyateera eibanja ry'okugira ngu ahu turaatandikire kubyara emiti tubanze omu kigyenda omu. Hati aba nibaikiriza ngu obungo obutariho miti, okutema emiti bakagiihamu amakara n'okutahirira ebishara ni zimwe aha nshonga ezirikureeta ebigwererezi bitarikuhwa omu disiturikiti ya Isingiro. Amakuru aga gaashakwa Ruth Nuwamanya.